Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang marisuba tangka punsibagi mawongduda laizadi hainadabana lori jurup manamdu hainadabagi makhutuna manatondu mensilaga khangi anjudu laizagi nakong maya nakna changsilaga ngasai paisa thaba nupadu natro laiza Laizadu anjugi pakhum pide paisa thakiba nupadu punsibani haibadi khangi adubu hoini maini haidre punsiba takini haibagum anjugi makhuttu pangpai paishilai tuminna layu haibagumna punsibagi pakhum piramdana makhut yet oiduna anjuga lingjagagi khudangdu pairaga nakalda thaidoklaga gam chatpa hawi Punsibasu thauna phaba nupa machani angam tanarai khonglei thuna laktuna laizagi mamangda amuk thachillaga khanghai hairai mingharam haibani lingjelga anjuga du khangyeng yengnei chatlibadu chaplepi laijesu handakti tuminna leithokpa ngamdre sauningna wangang lai nangaigi ming khangla kaidogino lambi thado chatke punsibadu khanglaw lawrai maram hawaide ming hairodi ko hairo Punsibagi khonjaldu kantak hairakpaduda nupi ahumdu feng chongkhatli ahenbasu yam pakhana changsilaklaga punsibagi khudangdu pairaga tacho chislaw punsibadu laizadagi mitfam hongda adumak khumlai henba nangna homdu hupchingai da hando chalo gari manunga laijo ai minghangbani atai henba wa haibanati haipa sarakano mingkhanglaga thun lake ahenbadu khangpre khangi Handakti sauning basu faurai adubu lairiba nupi ahumdugi mamangduda asawbadu khangjili noki yengladuna mayambabu themjilai dacho kon hanglase mayam mamangsida nangi mingko hangdudi nungair khopak oina charni haiba henbana haribadu tari punsiba laizada munna yenglaga amukasu hangjilai ming hairo haibani mi mayai thangmi nungbo Laizagi nakong mayada anjudu changsilaklaga Yam kizai haiki ga haikroba laiza Laizadu anjuda mamitu faini yenglai magi mingdu palakanu haibagum Lairiba mafamdudagisu machi lengnade laizadu handamuksu mamanabi anidu chinglaga punsibadagi thaidoklaga chatke tawi punsibasu amuk thatli laizisu handakti aroibi thadana sauri asawbana henman kibana wangang ningdaba matang oiri wahai oinadi haide mamit aniduna punsibada khani yengna nakan amada muk thaidoktuna chatke tawi ajusu punsibadu adumak thatli laiza kaidore lamjingbana tungdagi hairakpani nupi ahumdu mamaidu sasat laithoi punsibasu khonjaldu tabada mamittu lamjingbada thamlai lamjingbasu nupi ahumdugi manakta prap changsilaktuna noirisido kadorino aina somna ngairaga leiri laizadu punsibagi mataududa lamjingbaga khanara kadra pakhatpana latli tauraduna kastaude jaslo ta lamjingba punsibasu khongfam lengdi laijisu punsibada handu haiba ngamde ik a tauduna lei lamjingbasu punsibana tauribadu ngasaidagi uribani I kabana loirabani adubu khatna chainaba thoklaga laizagi ijat sokani khanbagi tuminna yengduna leirambani adubu punsibagi mataudu tuminna yengba ngamlaktabadagi changsilakpani adubu asawbadu fatharaga fajaba londa punsibada mamai onsilaklaga kitang sai tawbiyo angangsingse chatpa nungaitre Punsibadu laizada yenglambadu lamjingbada onsilai mamit anidu khani yenglaga yam takhatna hairai lamjel cheliba ibu panthungfam yodringaida lamphai amada thaidoktuna chelu hairisibu kayam phawa mino nangbo nang nupi humsi kanano mabunglo ha mabung dimande mabung oiradi hairo khudakta khongfam se handopige Punsibagi wadu tabada ahenbadi mihun sudre peri tauraga as mi soidana khatnarini kai tawni ithantana khamba sungamloi madugi tayaiduna kadaidi yaukhrazana tawrisibo punsibasu kok lingkhraba mini lamjingbado hek ubada lamjingbagi mityeng amada laizagi mabung nate khangkhrabani lamjingbadu handakti asawbadu fathaba ngamlaktre masadu falapna punsibagi manakta changsilaga khonjaldu kantakna hairai
Mabung nate ai nang naming hangliba nupisi boyfriend ni nang kaidoge haibano. Laizadu pakhatna lamjingbagi makhutu pairaga ta lamjingba chaslaw haibane adui nupaduga manarunu ngawra kainom tawi punsibadu sawbadi lairadana nokpu noklai laizaga lamjingbagi bimanakta nakna changsilaktina usit thaoidana Nang se nupisi gi boyfriend ni haibano tro aina pambadu hek thoi aina pamba poti migi mapot oirasu aina bu pamnabdi namdana mullaga lawba lamjingbadu sawna punsibadi yenglai punsibagi ushtaba matawduda khoirin thitpada loirabani khuthek thaba sungamda makhuttu khutum tasilaga khangi punsibasu hanba laite usittaba matawduga angam tanarai Nakhoi ani nungsinaba khaki wani luhongbadi natridana talamjingba nang laibak thibani nangi girlfriend se aigi soidana oirani lamjingbadu handakti laizagi makhuttu khangkan kanthoklamlaga wahai oina haidabi kinduna punsibagi laibaktuda amuktang thillaga punsibagi thabaktuda khangin inthoi khangbra nang kayam phawa mino mi adam shtaba punsibasu khongkap ama ani di tunghalli ahenbasu lamjingbana mayambagi masa sokhibaduda tuminna laithoktre langera chungera mayambagi masa sokpadi yaroi haibagi matagum punsibana paisilaktringai ma hana paisilai lamjingbagi fruit color do pairaga Waoina chumna hainaba yadabro nangumbana aigi yambada khutthaba natiklo wahai si hairingai ahenbana kinna thinnaba honaringai punsibana tungdagi lamnaga thilai laijasu pakhana khonjeldu kantak laurai talamjingba matawduda anjudu pakhatna koilaw laurai kana kana leige mi phunare amta khamdukpiyo kana leige nupa humdu funarai lingjeldi masadu ipa pakhatna machi lengdana lepi laijasu nupa humdugi maraktuda chensilai punsibagi makhutu faraga mabu phubigano ai mingdo haijege punsibadu lamjingbagi fruit color du pairambani laijana magi makhuttu pairaga kapli hairakpaduda khangtha thadoklaga laijada onsilaga Sasarairo aduna tragadi talamjingba mathakta soi kakhrani laijasu mamittu lamjingbada yenglaga amasi somta khamdukpiyo punsibadu mamaidu laithoktana yengi ahenmana kin thinnaba singlaga leirambaduda khonjeldu kantakna Henba yare to somda yanaba purakle magidi darkar oidi thadokpikro henbasu lamjingbabu khangta thadoi punsibasu pocketagi phone du lauthoklaga laijagi mamaiduda kapsilaga mai mambasi nungaite nangi ex oigadabagi tharak yalaga leiraba talamjingbase thadokpikrabani mingdo sasarairo punsibana ek saridu laijadi khangbiba natte adubu punsibagi matawduda khoidau sauningbanadi loirabani adubuma lamjingbagi khallaga haidi yadabagi dandigi fibamda hairai Laiza kawi punsibadu machindu haifet chinglaga nokladuna machilda tablapna soli Laiza talaktu lamjingbana punsibagi narumduda kinna thilai laijasu khangpre khangi ima adagi simi khanariro mi amani jensinari se tungdagi hairakliba wadu tabada laisembadu chatlambadu chaplepi amamba maraktuda mi amani jensinbadu ubaduda wakhalda sukhali katna rizarani moigi sibo ekoi kingo oramdanaba amtabu yenglukige wakhal khana laisembadu changsilai khanbaga tawbaga khatnaribadu punsibo oirambaduda ahenbagi manakta hana chensilai henba nangari amta thawdoro ai amasi puthorage laisembada yenglaga ahenbasu hoite masi hairamlaga ahenbasu maya maraktagi thokre laisembasu maya marakta changsilaga punsibabu chingduna puthorai ahenbasu yam thuna gari thawdorai anidusu gari duda yam thuna kakhatli laisembadi aniduga manade khara kigalli masado pakhatna henba khara thuna thawro mi khunoibanina kuina leirgumse amuk tanarakani hoite yai gari du ahenbana kanna thawi laisembadu punsibadu onsilaga kamai torino sopro
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯣꯛꯇꯦꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯣꯛꯇꯦꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯕ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯊꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯃꯔꯨꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯊꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯊꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯂꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯨ ꯈꯪꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁ ꯊꯤ ꯃꯍꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯤ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯊꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯁꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯤꯡ ꯈꯪꯂꯕꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯗꯥꯆꯥꯎ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯜꯂꯣꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯔꯜꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯦꯟꯁꯟꯗ ꯈꯪꯀꯥ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯒꯔꯜꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯧꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯒꯦꯔꯥ ꯂꯥꯟꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯔꯣ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯕꯥꯁ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯐꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯁ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯎꯅꯔꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯝ ꯈꯨꯂꯥꯞꯁꯤꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯅꯣ ꯍꯟꯆꯤꯠꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯥꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯀꯣꯛꯅꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯝꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯏ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯚꯥꯞꯅ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯒꯠꯀꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯦꯜꯂꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯦꯅꯤꯡ ꯆꯦꯟꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯗꯤ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ
Matam khara loluraga icha ama pamnaga thorakani. Kaisu wabidi lamjingba frosa tahorani. Punsibagi wada tabada henbadu gari brake khangfa fai mamitu laukthok mayambada munna yengi. Laisembasu pishumani du sukchilaga ngakna yenglaga. Punsiba nang ngawre. Punsibasu anidugi mataudida mamitu faini yenglaga. Karino noi ani gise aigi hosiki wahaiduda ngakliba kaiduro. Ngakpirunu tungda lakadaba lambiduni aina hosi yathoklisi. Ahenbadu makoktu cheptharaklaga punsibada yenglaga. Koramba loktagi chentharakpa laizinu aikhoi kengmasi pungaw hek ngaholida. Siran turan. Laisembasu punsibagi lengjimduda pairaga. Bro, ai tasengna ngai nati nangi laizadu taibang mi asingmadi oireko. Punsibasu laisembagi makhutu inthoklaga. As yareba nasak tu nukside. Natida aina haidi yam thamankreba masaksu lamyau na faze masamdusu thunyo bududa heloi go unar zala hariba henba aina harise chumdra henba chumini haigumdana malibu tayai nuyani ufutharakani laisemba moi lairi to kedongino hanchitne Punsibadu ikom komna hairei. Adudi hayengdagidi noina mana bohita leirase Chathoda nangna migi machadu furamlaga kamain chatuino as mi su futok lugum tau farakti na tai he dude kamain tawne aikhoi su ngak tangduda afau sadana migi machado hekta furani dacho hayeng makti nu ngai dong mandi matam khra leraga ngasi thakdokse khra kauna khra kanda la asi Ahenbasu punsibagi mawong yengningbagi haigi yauna hairaklibani punsibasu mana ngamnaba satkhumlai. Kadai dagi khra leraga lakpanuda saklola changtamni Is ima ipema power di mai ni Laisembasu yam chawthokna hairei. mi usitaba nangdi saklolaga chalo aikhoi di neiraga chatke Punsibadu tuminna lei lairoi numitsi karamna lakani wakhal khali laisemaga ehenbagadu punsibadu tuminna laikibaduda tawrishi yengu haibagumna mamit kupnai ngaihak tuminna leiraba matung punsibadu khangai hairei. Laisemba moigise MLA kanagi kendrano Laisemadu thausadana khumlai. Khongdine Laisemadu khangdi khanglibani adubu khangdaba saribani punsibasu ahenbada muk onsilaga. Henba aina hangbadi tale horen yimyobaga moigi kendragi MLA do kanano namta hango Punsibana hairakliba wadu tabada ahenbadu ngakna mamitu lakthoklaga. Adu khanglaga kaidoge hainu tacho bot lepke hairo Punsibadu ahenbagi makoktuda khangin ilaga. Ni botlo moi kendragi MLA do khanglagadi aikhoi ga khangnaba oiramnadi moigi family gi mi ama loinaraga yam lemna chatpa yaidana bondu huis ko khulingdo nupi lumbada politics ki darkar oraba hoi hangbigi nanaw lari kaino Punsibasu upayama leire haibugum machindu chinglaga nokladuna Faizonga selaga yam gyan taba sarga chatongni Punsibagi wada tabada laisembadu khangnok nokthorei. Punsibaga ahenbagasu laisembada ngakchana na yenglai laisembasu nokna hairei. Takhatliba sakku takatuga gyan tabaga sadana faizonga selaga tawdido ai mitta urin helamsa hera takhalasu takhatsanani kaino aina heng tawda yengu paisaga thabadu yam lemba saraga thadoribni Nokmi tawraga ahenbadu aibu camera ama nekpana fadai sala Punsibadu hakam du launa chalaga. Yarse karan nganglaga leragumsi henba gari thoro matamse am thengkre Ahenbasu mayambabu kibana gari du thauba hawi tungda tongliba nupa ani dusu tumin lainakre.